Mieri nkuruki ya 6 nyuma ya kithurano, migambo yegie kithurano kiu no itite na mbere gukujirwa na kwoneka itikuthira rua. Bo bukujiri gatigati ka siasa, bamwe kinya batigwitikiria mpumi. Ngerekano ni uria warwaira giti kia urais na tigiti ya Azimio, Raila Odinga, uria mwankira thaiji ethirite akiuga kithurano kii gitari kia uma na weru. Nayo kanju ya kurungamira ithurano na mianka IEBC ikioneka kurumirwa bukatha. Mwandiki wetu wa nteto Muthuri Muriuki ni akumurika na ndene untu bubu kiri gichunki gia siasa. Mieri 7 nandi nyuma ya ithurano, ikwonekene kwina nkuchanio iria ikwonekana nandi kagita gaka gatigati ka mutongeria wa mugongo William Ruto. Wale jamaa wa system, kwa sababu wamechanganyikiwa, wamekwama, wamerudi katika ile maneno tena ya maandamano. Ile system yao na deep state yao haikuwasaidia. Na mutongeria ngwataniro ya Azimio niwe Raila Odinga. We as Azimio reject the 2022 election results totally. We cannot and will not recognize the Kenya Kwanza regime, and we consider the Kenya Kwanza government illegitimate. Ni mantu jegie ithurano, mpumi cia ithurano bibi, na kinya ndwari iji ikiorotera rwangi rwa ithurano na mianka. Sasa Wakenya mnaweza kujiuliza, watatu wale ndio wanasema ukweli au wanne wale ndio wanasema ukweli? Ukweli iko wapi? Where is the truth between the two groups of commissioners? Somewhere there's a truth. Na kirwari ruru runthe rureti ni Raila Odinga akiuga kagita gaka na kwenda server cia IEBC ciithwa ciirugurwa nikenda mpumi cia kura ciithwa ikionekana. Ile tunataka Wakenya wajitokeze wasimame imara bila kutuletea kura yetu ambayo iliibiwa. Hakuna haja ya uchaguzi mwaka 2027. Indi amwe na bubu, mutongeria wa mugongo William Ruto nonekene akimucokeria na kumwira uti nao kwandiki no mwanka server ciithwe ciirugurwa, nontu inya kagita karia kura ciatarawa na inya mpumi ciacio gutumirwa, server iciaruguri. Mambo haya mengine ni madogo. Nimemwambia mtu ya kitendawili asisumbue mimi na mambo ya maserver. Hakuna mahali katiba inasema rais ndio mtu ya kufungua maserver. Yeye kwa sababu ako na nafasi mingi, aende afanye hiyo kazi ya kufungua maserver, awachane. Mimi niko na kazi ya kuendesha Kenya, mimi niko na nafasi gani ya kwenda kufungua maserver? Na nilimwambia server ilifunguliwa zamani, kwani alikuwa wapi? Si kila mtu alienda kwa station ukaweka biometric, ukapata jina yako iko pale? Si server ilikuwa open? Si ukapatiwa ile nini, ukapiga kura, alafu ikawekwa kwenye mtandao? Si kila mtu alikuwa na kura yake kwa portal? Si hiyo nini ilikuwa wazi? Sasa huyu alikuwa wapi siku hiyo mambo hiyo yote ilikuwa? Saa hii miezi 6 baadaye anakuja kutusumbua ati, "Oh, fungueni server. Oh, Na mimi nataka niulize nyinyi, kuna mahali gani imeandikwa kwa katiba ati server itafunguliwa? Na kiria uburi kurikana nandi ni ati Raila Odinga ambitie gutetera mantu jaja mieri 4 nyuma ya ithurano kwithwa bithithika, riria ambitie biuthurano bia gwita ntere mwanya mwanya nthiguruni ya Kenya, akiuga no acindire ithurano na naburi kwithwa akiewa gitio giki. Millions of you voted for me in the last elections. We won that election. Millions of you call me Baba. We are here to stop a return to one-man rule, rule through executive fiat. We wish to remind Mr. Ruto that this country has had a system like the one he is trying to reinvent. We fought that system. Untu buria mutongeria wa mugongo na kanju yawe, untu buria mutongeria wa mugongo na atongeria bangi betite bakiregana nabu na kuuga no mwanka watho bwithwe bukithingatirwa. Mimi nataka niwaambie hawa watu, please, let us respect the rule of law. Do not make demands that are unconstitutional, that are extra-legal, that are extrajudicial. Sasa hiyo mnasema tufanye iko kwa katiba gani? Ama iko kwa sheria gani? Sisi tutafuata ile iko kwa sheria. Siku ile itaandikwa kwa sheria ati server itafunguliwa na mtu fulani, tutafuata. So waende watengeneze sheria ya kufungua maserver ndio tujue vile tutaendesha. Kwa sasa, sisi tunaendelea na kufungua uchumi na kupeleka mambo ya Kenya mbele. Na watho buu nabo buguthingatirwa ni ati nyuma mpumi cia kura kuumira cia mutongeria wa mugongo, Rais wa nandi William Ruto noonekanire mucindani. In accordance with the law, the constitution and the law, I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the president. Gitumi Raila Odinga etire kotini kwithwa akiregana na uuge bubu. Tunaomba mahakama ifanye haki, ili haki ijulikane. Mimi Raila Odinga siogopi. Kama nilishinda, nitasema nimeshindwa. Kama nilishinda, nitasema nimeshindwa. Na nitarudi nyumbani. Lakini ukweli iko wapi? Mimi nina hakika sijashindwa, kwa sababu jamaa, and therefore I will stand firm. I will not be shaken. Na nyumene, agambithania ba koti nene bethwa bakiregana na uuge bwa Raila burauga ati kura ciai. Four, regarding the allegation that the integrity of the public portal was compromised, this was disproved by evidence of consistent attributes such as unique timestamps, uniform PDF conversions at the polling stations, correct polling station mapping, and consistent KIEMS reporting from verification to transmission of. Na ucindani bwa William Ruto bwithwa bukirungama. In view of the foregoing, we are satisfied that notwithstanding the divisions apparent between the chairperson and the four commissioners, IEBC carried out the verification, tallying and declaration of results in accordance with Article 138(3)(c) and 10 of the Constitution. Baringirigire kagita gaka, nirio Raila Odinga aringiambia kuringa gituma na kwithwa akireta maandamano aretete kagita gaka, indi untu buu butathithikire nontu akirire kwa mieri ina nyumene akiambia maandamano mweri jwa mbere mwaka juju. We in Azimio are here to let Kenyans know that with the benefit of history, we are going to protest and resist much more strongly than we did in 2007, because we now know just how wrong this can go if we do not stop it now. Mwanka tukinyite, itikumenyeka ni mbigite na mbere, nontu Raila Odinga na kanju yawe ibanyuite kamwana ati bageta na mbere na maandamano jaja. Wanasema ya kwamba sijui hawatambui nani, hawatambui nani. Sasa mi nataka niwaulize hawa marafiki zetu, my friends, si hata mubadilishe tactic kidogo? Sasa ile ya zamani mnaendelea tu naye, sababu unajua hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Nasema hapa leo, sitaki mambo ya handshake. Nakuja tena handshake ya leo. Indi kiuria kiria kinene Mukenya na Mumiru abwiri guciuria ni gitumi Raila Odinga ambitie maandamano jaja mieri ina nyuma ya ithurano. Muthuri Muriuki, Gichunki gia Siasa.